Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík Epril 2023, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ekkán bicí hótara thaim guzoijjé Bormar mazé háilla fóoru. Saikkonsiye zekká indai ekkán farat mazé 102 hom óitto zon mari félaiyé dé pelin loiyóre bombari gorí. Zekká indai ekkán farar mazé, PGCF or fara hoódde híyanor mazé 102 hom óitto zon manúic pelin loi bombari gorí maijjé dé, eçé 30 zonor uore gura fuain, 40 zonottú aró bicí maiyafuain, bakigín morot fuain, fua bura. Yíanolla UN Security Council or mazé doroza bon gorí miting goijjé. Yíanolla UN or mazé bicí, bicí, bicí mocuwara ókkol soillé. Yíanolla Uruppar dec ókkole beca beci ki diyé, zur diyé. Yíanolla ASEAN dec ókkole, ASEAN or ugataiye habos tuli, habos lekíyore, hodúa ninda zanaiyé, hodúa habos tuliyore de asé, giya zanaiyé. Honnán óile 170 zon manúic zodi bombari gorí mari felon en hoódde, en tuli. Aró aziya haliya ziín niki faní kélar bahana di, faní kéla thaim óiye de, faní kélaiye de asé, bicí manúic ókkol faní kélaito giyé de, eçé dóri félaiye. Yar bade aró céng ki céng mazé yó héndilla beca beci, Rengun Dhaingottú beca beci. Ín hoibar ekkán motolob asé. Foriyargín hoiyére nizolla kissú honó ór nei, héndilla. Beci maramari de, mareró, moreró, mareró, moreró. Itiyó marer, utiyó marer, duizone marer. Bal, cisiyanor mazé kissú ekkíni goríyére, dase. 170 zon manúic moijjé kiyólla yían ekká báfi saiyó ni. Moijjé de hín azadilla. Azadi zodi lagedde óile manúic morok kúndo. 170 zon hoódde aró, Atahasor ze farar mazé bombari goijjé, yíantu Atahase 15-16 wán farar manúic neeliyóre rifuzi ói giyói. Mane, ekkán yían óilde ki, nize maincóre no osó, nize dahe bazare burai ódde híinore no osó, nizottú burai yían há foribó hámaka, yían kucíc goríyore osa fore. Mane ki, Atahase saf rakó. Atahase saf rakíyore mani nize ziyót asó, añár goródde noór, maincé ena burai goródde en hoódde óile, nizor atahasé saf norakór, yíanor ekká ninda, hínsa nogorór, bura hamoré, bura ham yíanoré, dase manai nogorór, añár fuainde nogorór, maincé gorér, maincór fuainde gorér, híba zar fua óibo goi, héndilla cis ekkán tuáñr atahasé asé dóri yíanor duara cis node. Arkanor mazé zeéñtte manúic marer sai kouñsi, Rengun Dhaingot mazé zetukkún, fura Bormar mazé Mok Borma asé, hín bekkún Borma koum no, oinno oinno koum uddá nizam mai táikke. Rengun Dhaingor MP uggúaye hoóilde hotá yíanor mazé ítar MP hamottí, ebar mazé nomination dito uddá no de. Tóile yián kiyólla moilló de? Azadilla. Azadi hoóde cis yíanoré, yíanoré dase bicí onora ze ze durot asó, cis inoré buzíbolla buli ere hoóidde. Toi báiyain ókkol, añárar azadi loi buli ere añára goijjí ki? Gommuaró hóraf gorí félai, hóraffuaró hóraf gorí félai. Keén? Gom zibá asé íbaró hóraf gorí félai, hóraffuaró hóraf gorí félai. Añárattú sera beci, ustad beci. Ítare ekká amir bana forer. Íte yó duizon, duiyan theng, duiyan át, aññí de tattú aró beci zane elóm. Íte ki zane? Tattú aró beci zane, aiyó, aññí tuáñrare fonná forailam de none, nelo. Ei faáthot no táikkum, añára uggúa faát gorí goi, tar fisottí koumor uddá no óiye. Toh hoitó saidde azadi hoóde híinor mazé question, sual nai, hódbonti nai, sual nai, hoddúr zaiyóre tíya diya, tíya nai, amor goijjé, order goijjé, za gorí. Toh añára íin no gorí buliyóre aziya barbar ful fúçe ferang ói zagói, foñsi zagói. Barbar añárattú ekkán azadir mouka, mouka yíanor mazé añára faida uthái no fari. Azadir mouka ekkán ó, yíanot añára faida uthái no fari. Yíanot mazé añára faida ór fán gorí gorí gunári gán háiyore zaigói. Kiyá? Sulluk hoóde cis yían beci dhoóñr, ar dase sobor hoóde beci, cis yíanor mazé Allaye moza beci raikké. Sobor hoóde cis yían beci moza. Sulluk hoóde beci yían beci, cis yían beci dhoóñr. Sulluk hoóde jamaat bañdí tákon, yían beci dhoóñr ham. Mane, aziya kemor mazé háñt zon, 10 zon, sair zon, ibá ó part bóle, híba ó part bóle, ekzon moille uite táisarar, ekzon moille ite táisarar. Keén? Ódodde Rohingya koum morodde. Ki morodde? Moot Allaye gorér, baki aññí loi tuñí loi no, mogor woja aññí. Añár koum báiyainde maredde. Ar ziín baser, híin de asé sorkare dóri loi zargói. Ziín baser, híin sorkare dóri loi zargói. Hédun manúic hoçé añçáiba tuñí, hodo manúic iín o kule ká no loi zargói, Bormar kule ká no zargói. Hédun manúic hoçé añçáiba tuñí, rizik Allaye dibo. Tuñí ekkán muaida tano, sistem ekkán tano, mane. Yíanor mazé faida tuledde. Toóle báiyain, 170 zon hoódde cis yían eto cúza no. Ar dase Security Council ore, dase ucco moto hoódde íte beci sual gorí ore hoiyé. Hoódde endilla cis abbar no fán, yían tuáñrattú bisar sai añára, en hoiyé. Mane, Borma sorkare manúicoré maredde, pablikore maredde, en hoór. Pablikore tui táite Rohingyare maijjé liya, aij foijjonto hotá no hoó tui. Aijjó dá Rohingyar hé saidot mazé Borma no aiyé. Nizor rulot mazé táikke, no? Lekin Rohingya maa boin zena, zulum, fura, dura diyé din bekkún foraiyére Bormar rulot mazé foóñicce. Bormar rulor mazé foóñicce, Bormaye ekkán kessú goré de, híyanor uore eló goré, kiyá? Añár fua no fure, añár fuare furar no de, hodo falana farat fura diyé de bóle, añára dháiyore agi giyé de, zulum gorér buli hoidde. Endilla ekkán cis asé Rohingyattú. Kúnor than, koumi than, hodo cis yían ítarattú nái. Hom. Ebbere hom hoilé hom, akéri dorojar hom eriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baki kucíc goró, fuaindáre azadi dilaibolla. Farot dóile, gulami no.